turno al Toby Elmo. Ma kõigepealt kasutan võimalust, et lunastada üks võlg kabaree ees. Mida ma täna õhtul mul olen, et teen. Esimene kord, kui ma siia sattusin, lihtsalt tookord esines FS ja ma sain lihtsalt FS-ilt kirja, et tule kuula luuletusi, ma loen luuletusi 24. Ja siis ma tulin, kuulasin FS-i ära ja läksin minema üksinda siit saalist eesruumist. Pani mantlit selge ja mõtlesin, et küll on ikkagi edev kamp see publik. Et ma saan aru, et luuletaja peal ikka minnakse hinge, aga et nüüd niimoodi välja näidata seda, et nagu tummalt istuda ja mind vaadata, kuidas ma välja lähen, see on nagu mõtete. Et miks nad nii võeti, nii edev kui mõtet olla. Ja pärast saan teada, et ma läksin ära poole programmi ajal. Kuna mulle keegi ei öelnud, et veel tuleb, nüüd ma vabandan kõigi esimeteest toogord ja ega ma kedagi teist lolliks ei teinud peal ise enda. Sellepärast, et ma palusin ennast täna viimaseks panna igaks juhuks. Et ma loen, ja teiseks nüüd ma tahaksin tänada kabareede peale vabanduse palumist, et ta mind siia kutsus veel. Ja muidugi ma tahan tänada liiklit. Mikkel lubas mängida leierkasti, aga ma ei näinud, kui ta tuli, et tal oleks leierkasti. Jaa, see on viiul. Oh, viiul, jah. Aitäh sulle. Viiul on väga hea. Viiulit ma palusin, aga ma mõtlesin, et Mikkel on nagu nii boss, et kui ta tahab leierkasti mängida. Nüüd ta tahab. Ma loen nüüd raamatut ette, raamatut, mis räägib ajakirjandusest. Ma siin loen mõned lõigud, mõned peatükid, terved peatükki ei loe, see oleks võibolla liiga pikk, aga kui ma lugema jään, siis ma jään. Mida veel öelda? Selle raamatu ilmumine eesti keeles kindlasti tõstab, nii-öelda selgitab narkoloogilist jalajälge, mis on üsna vähe valgustatud, kuigi seda on ikkagi proovitud, et seda raamatut ja Mihkli tööd on raske alahinnata kultuuri kontekstis. Raamatu nimi on Hiirim ja jälestus Las Vegases ja Metsik rännak Ameerika unelma südamesse. Raamatu on kirjutanud Hunter S. Thompson ja tõlkinud Mihkel Kaevats.